Geuyue seumayang, patéh seumayang. Geuyue puasa, patéh geuyue puasa. Geuyue ék haji meunyoe ka mampu, patéh. Nanti beumeugubui peuet boh peukara. Iman, Islam, tauhid, makrifah. Nyoe berarti nyan geupeugah agama. Apabila berhimpun kita iman dan Islam itu, tauhid dan makrifah itu, maka kita sudah punya agama. Karena agama salah saboh hana menjadi. Na tauhid hana makrifah, hana mungkin. Na iman hana Islam, bisa jadi itu. Tapi na Islam hana iman, hana mungkin. Karena beragama Islam nyoe dengan beriman. Nyoe hana beriman, nyan ka jeulaih berarti. Nyan orang kafir, bukan Islam. Nah, nyan meunyoe meuiman itu bisa jadi hana Islam. Meuiman keu Allah Taala, ma bak meuucap ngon geutem. Ha, nyoe berarti kan peureulée peugah iman, Islam, tauhid, makrifah, meugumpôi peuet boh nyan, itulah geupeugah agama. Ha, peue iman nyan? Iman nyan kan amantu billah wa bima qala Allah, amantu bi rasul wa bima qala rasul. Nyan makna iman. Nah, amantu billah wa bima qala Allah, amantu bi rasul wa bima qala, amantu billah. Patéh tanyoe percaya adanya Allah, amantu billah. Wa bima qala Allah, dan patéh cit tanyoe dengan apa yang difirmankan oleh Allah. Ha, patéh tanyoe. Geuyue seumayang, patéh seumayang. Geuyue puasa, patéh geuyue puasa. Geuyue ék haji meunyoe ka mampu, patéh tanyoe geuyue ék haji. Itu namanya amantu billah. Ha, hak sakét tanyoe, geupeusakét lé Allah, patéh tanyoe berarti. Nyan berarti geupeugah, tok sakét nyan Allah Taala. Beutapatéh lé tanyoe, beutayakin lé tanyoe, nyang peusakét tanyoe nyan Allah Taala. Nyang peupuléh pun Allah Taala. Ha, bék taniet lagée tanyoe. Tukang peupuléh tanyoe kon dokto nyoe. Ubat sakét nyoe, "Dok, tolong dok, anak saya, selamatkan anak saya, dok." Nyan baru keundok beugatu. Oh, asai. Ah. Mana? Nyan meunyoe beutôi-beutôi yakin bak dokto nyan, maka musyrik tanyoe. Seolah-olah dokto nyan nyang jeupeularan tanyoe. Seolah-olah dokto nyan nyang peuubat aneuk tanyoe, nyang peupuléh tanyoe. Hanjeuet tanyoe tameulakée lagée nyan. "Dok, sembuhkan anak saya." Ha, selamatkan anak saya ya, wahai dok. Ya. Ha. Nyan payah tabalek bak makna iman nyoe bak tinggai lagée nyan. Bék lé amantu billah na. Amantu bi dokto wa bima qala dokto. Ha, eh? Payah balek berarti. Hanjeuet boleh amantu billah wa bima qala Allah. Payah tabalek lagée nyoe. Amantu bi dokto wa bima qala dokto. Ha, percaya kita kepada dokto dan apa yang dikatakan oleh dokto. Geutanyoe jeuet untuk nyan, tapi bék yakin lé geutanyoe. Tapatéh, tapatéh. Tapi bék taiktikeuet tanyoe, dokto nyan nyang peupuléh. Nyan usaha. Bentuk usaha kita supaya sembuh anak kita. Ataupun tanyoe. Nyan bentuk usaha tanyoe. Sebab dalam ilmu fikih wajib usaha. Berdosa tanyoe meunyoe hana berusaha. Alah, lôn sakét sikali jeuet lé Allah Taala, peue tameuubat lom. Dak tameuubat that, nyoe ka sakét lé Allah Taala, tetap sakét. Nyan jeuet cit lagée nyan. Ha, nyan berarti ureuëng nyang putus asa lagée nyan. Ha.